Hoy en su cuento diario, este es el cuento número 100 que leo, uno de esos cuentos que cuando leí me hicieron dar ganas de hacer esto que estoy haciendo, del colombiano Antonio García Ángel, Gordito. Para Margarita Mejía. Parecía como si alguien se hubiera pasado la noche entera lavando el cielo y sacándole brillo, para que al amanecer no hubiera la menor manchita blanca en el azul que emergía de la oscuridad. El ciego Dávila conducía con las ventanillas abiertas, sintiendo en la cara una brisa que se le antojaba saludable. Sonreía mientras su automóvil se aproximaba al embarcadero con presagio de buen tiempo y, como dirían los navegantes de otras aguas, buena mar. En el retrovisor, bajo el ala de su gorro de tela, la caña, el salabre y la caja de pesca se meneaban levemente con cada curva del camino. Aceleró un poco más, ansioso por empezar la única jornada que establecía una diferencia placentera con su oficio de todos los días. El ciego Dávila no lo era del todo, pero a juzgar por el grosor de sus gafas estaba a punto de serlo. Tenía una miopía tan abundante como sus kilos de más. Vivía con su madre en un apartamento de 2 habitaciones. Trabajaba de lunes a sábado en el cierre de una corporación bancaria. Se lamentaba de haber dejado pasar un par de novias con las que pudo casarse y aparte de esporádicas visitas a donde las putas, a sus 48 años no había encontrado más razones para seguir viviendo que la pesca dominical. Sin embargo, la vez antepasada, una lluvia torrencial lo había confinado en el aburrimiento televisivo, y en la pasada se había llevado un magro botín de 2 pescaditos enclenques que más bien habrían servido de cebo que para cocinarlos. Sus comisuras se ensanchaban en una sonrisa porque presentía que su suerte iba a cambiar. Y era la primera vez que iba a la laguna, pues estaba harto de pescar en criaderos artificiales donde luego tenía que pesar los peces y pagar por ellos. Se sentía preparado para una laguna con peces salvajes, donde además tendría que vencer el miedo ancestral que le producía estar rodeado de agua sin saber nadar. Después de un ascenso prolongado que su Honda Accord remontó con desgano, se encontró con el espejo cristalino de la laguna inmensa como el cielo que reflejaba. Llegó a la intersección donde se abría la carretera polvorienta que conducía al embarcadero con el corazón saltándole dentro. Se detuvo para girar y venía tan ensimismado que tuvo un sobresalto cuando sintió que le hablaban casi al oído. «Llévanos, gordito». Era pecosa. Tenía una nariz aerodinámica que encajaba entre 2 ojos negros y pestañones, labios carnosos y rizos amarillos, desorbitados como la estela que dejan las esquirlas de los fuegos artificiales. El ciego Dávila la miró desde el fondo de sus ojos diminutos. Desde el borde inferior de la ventanilla parecieron saludarlo un par de tetas saltonas que deformaban el letrero de la camiseta que llevaba puesta. 51% sweetheart, 49% fucking bitch, so don't push me. Con la W y la K a punto de explotar en el vértice de los pezones. Tendría unos 18 años, máximo 20, como su amiga, una morocha que estaba a su lado. Dávila se movió un poco en el asiento para verla mejor. Debía medir 1,70 m, tenía piernas gruesas que hormaban perfectamente en su jean oscuro y una ombliguera verde que dejaba ver, bajo 2 tetas puntiagudas, un abdomen firme, en cuyo centro brillaba un piercing plateado. Su piel era lisa, como la de un anfibio, y brillaba por el sudor que se distribuía uniforme en las partes que la tela dejaba al descubierto. No le gustó que lo llamaran gordito, pero le gustó todo lo demás. Sin decir palabra, levantó los seguros de las puertas desde el comando central. La negra se sentó a su lado, la otra en el asiento trasero. Dávila hundió de nuevo el acelerador, sintiendo la misma extrañeza de quien encuentra un elemento imposible haciendo parte de su entorno y súbitamente adquiere conciencia de que está en medio de un sueño. «Gracias», le dijo la negra sonriendo.
Sus dientes eran parejos y blancos como pastillas de menta. No es nada, respondió Dávila, echando una mirada rápida a cada una. Daban la impresión de que por alguna razón que no entendían ni les importaba explicarse, habían aparecido de repente en ese cruce solitario a las 6 de la mañana. ¿Van a donde algún conocido?, preguntó. No, respondió la rubia. Estábamos en un rave en Chía y en medio del enrumbe nos dio por venir a la laguna. Agarramos una flota y nos bajamos en el cruce a ver quién nos llevaba. ¿Un qué? Un rave, una fiesta, le aclaró la negra con benevolencia. Con el rabillo del ojo vio en el retrovisor cómo se coloreaban sus cachetes bajo el gorrito que, de pronto, le pareció ridículo, de bobo de pueblo. Pensó en quitárselo, pero lo interrumpió el recuerdo de su calvicie. Yo soy Catalina y ella es Carolina. Carolina estaba mirando hacia el frente y no pareció escucharla. Meneaba la cabeza como siguiendo el compás de una canción que sonaba en su interior. «Riman», apuntó el ciego, y se interrumpió antes de repetir «Catalina, Carolina», a tiempo para evitarse un nuevo bochorno. «Yo me llamo Humberto Dávila». No hubo respuesta. Ambas estaban mirando como autistas hacia la laguna. Comenzaron a hablar entre ellas como si él no existiera. «¿Viste cómo se ven los colores?», preguntó Carolina, que miraba los reflejos que el sol producía en su mano. «De lujo, man, que todo se ve chispun, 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 chis». Estallaron en carcajadas. Luego repitieron a coro chispun, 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 chis y volvieron a reírse como locas. El ciego Dávila no entendía nada, y menos cuando empezaron a hablar de un tal Monchis que había llegado en un Mitsubishi, amigo de otro tipo, de esos con nombre raro o apodo, quién sabe, que se llamaba DJ, y no sabía qué más cuentos de un tal Turro al que le dio la pálida. En fin, jeringonza juvenil incomprensible que se interrumpió cuando llegaron al embarcadero. Catalina se bajó y empezó a saltar. La otra acercó su tez negra a la de Dávila y le dio un beso en la mejilla. «Tan bonito usted que nos trajo». Y al salir del carro dejó sus nalgas reverberando en los lentes de Dávila, que aún sentía el beso como un insecto que se hubiera posado en su cara. La laguna estaba casi vacía. A lo lejos, una lancha arrastraba a un esquiador solitario y un par de botes oscilaban bajo el sol iracundo que parecía poner a hervir las aguas en cualquier momento. Debían caminar unos 100 metros hasta la caseta donde alquilaban los botes. Dávila sacó los aparejos de pesca, el termo de café y los sándwiches y echó a andar tras las muchachas. Catalina encendió un cigarrillo irregular, como un piel roja defectuoso, y se lo pasó a Carolina, que aspiró y retuvo el humo durante 5 pasos. Las sospechas de Dávila, que no tenía esa fragancia en el catálogo de olores conocidos, se confirmaron cuando la negra se dio vuelta y, alargando el brazo hacia él, le dijo: «Qué pena no le hemos ofrecido. ¿Quiere un poquito de hierba?». Dávila no quería desairar a esa Venus esculpida en chocolate, ni alterar los porcentajes que rezaban en la camiseta de la otra, quien le había dicho: «Hágale, no sea tímido», con una sonrisa. Además, eran tan lindas, estaban tan buenas. A lo mejor hasta lo encontraban atractivo, quién sabe, se dijo. Pero el desconocimiento canábico convertía la propuesta en una invitación al infierno. Recibió el porro, le dio una calada y retuvo el humo en sus abundantes cachetes, sin aspirar, para luego soltarlo lentamente, tratando de parecer natural. «Está buena, ¿no?», inquirió Catalina. «Sí», mintió Dávila. Le había quedado en la boca un sabor acre que no se atrevía a paladear. Las muchachas se detuvieron, fumaron una vez más y le ofrecieron de nuevo. Dávila, que estaba rastreando dentro de sí los síntomas de una enajenación accidental, repitió la farsa concluyendo que mientras no aspirara todo iba a estar bien. Acabaron el porro. Cuando prosiguieron la marcha, Dávila trastabilló y por poco va a dar al suelo. No era efecto de la marihuana, gracias a Dios. Había pisado el cordón de una de sus botas.
Soltó las cosas que llevaba y se sentó en el pasto para amarrarse los zapatos, pues su barriga le impidía agacharse y aún menos mantener el equilibrio en esos trances. Las jovencitas no parecieron darse cuenta de su rezago. Se abrazaron, apuraron el paso y continuaron su camino eufóricas. Dávila vio cómo hablaban con el encargado, sacaban unos billetes y se montaban en uno de los botes que estaban en la orilla. Se incorporó con toda la rapidez que le permitieron sus carnes, recogió la caña y lo demás, y caminó con premura para tratar de darles alcance. Demasiado tarde. Cuando llegó a la caseta, ellas remaban laguna adentro, despidiéndose con la mano. ¡Chao, gordito! ¡Gracias por todo! Expulsado del paraíso, sin haber saboreado la fruta prohibida, Humberto Dávila, alias el Ciego, sintió que el Génesis se le convertía en el Apocalipsis. Renegó de su fe ingenua en los falsos dioses de la casualidad y se quedó ahí, incapaz de separar las aguas o caminar sobre ellas hacia el bote, saboreando la vid amarga de la resignación. De su inmovilidad de estatua de sal lo sacó el encargado, quien le dijo que si iba a alquilar un bote debía hacerlo ya, porque él se iba a ausentar durante un rato. 4.000 por la hora, 30.000 pesos todo el día. Pagó por el día completo. El encargado le señaló un bote blanco y cuadrado de fibra de vidrio que tenía dentro de un recipiente para achicar y un par de remos amarillos de plástico. Dávila puso su equipo de pesca, el termo y los sándwiches dentro. Sorteó el borde con alguna dificultad. Se sentó en el centro de la embarcación que, debido a su peso, se hundió unos centímetros extra por encima de la línea de flotación. Empuñó los remos y zarpó, apurando una sonrisa con la que pretendía apartar de su mente las posibilidades de naufragio. La laguna se había avivado un poco más. A lo lejos se veían 4 lanchas, un pequeño velero y el esquiador que hacía ochos, cabriolas y margaritas recortado por el sol. Más cerca, el bote de Carolina y Catalina, cuya imagen inundaba las pupilas del ciego a través del centímetro de cristal que avalaba su nombre. Durante un rato, las muchachas jugaron a hacer girar la embarcación remando en sentidos contrarios. Luego parecieron cansarse y se sentaron frente a frente, como en una partida de ajedrez imaginaria. Lo miraron, sonrieron, se dieron un beso. Había sido un beso inocente, casi infantil, pero sugestivo hasta la médula en los matices de blanco y negro que lo conformaban. Sin melodramas de película francesa, preciso en el encuentro de las bocas, generoso en inflexiones, firme en la aproximación y sereno en la retirada. El corazón de Dávila tropezó con una de sus costillas, resbaló por el pecho hasta el estómago, dio un rodeo para esquivar el ombligo y se instaló plácidamente en su entrepierna. Era como si le quisieran dar un regalo visual en pago por haberlas llevado hasta allí, o como si lo incluyeran en una escena que sería incompleta sin él. Testigo mudo de besos ajenos, cómplice falso de cannabis, voyeur por invitación. Esperó en vano todo el tiempo que le permitió su paciencia de pescador, pero ante la evidencia de que no pretendían volverse a besar y parecían de nuevo olvidarse de él, se concentró en tirar y recoger el anzuelo, mientras su corazón, defraudado, emprendía el camino de regreso hasta el pecho. Cuando el sol llegó al centro del cielo, una brisa intermitente levantaba sarpullidos en el agua. El esquiador había cambiado funciones con quien tripulaba la lancha. Bandadas de garzas pasaban rasando las aguas. El velero se había ocultado tras uno de los cabos montañosos que curvaban la laguna. Una pareja de enamorados caminaba por la orilla, y Dávila no había pescado nada. Se dijo que la laguna estaba llena de peces vespertinos y, aguardando mejor suerte para las horas venideras, recogió el anzuelo y devoró 6 sándwiches y 4 tazas de café. Carolina y Catalina tal vez habían decidido explorar los confines de la laguna, pues ya no estaban en el paisaje que sus ojos podían abarcar. A Dávila lo atormentaba la idea de que, dondequiera que estuviesen, probablemente estaban besándose a la vista de otro espía, accidental o premeditado, según crecían las dudas acerca de las razones por las cuales
se habían besado frente